lungsim na lua. Zawng lua mahmah, gen thei lua mahmah ung. Mi danin a hau nuam ung. Bangci hau thei ding, Topa aw. Lungkham lua ing ei. Cimawh lua ung ei. Gen thei lua ung ei, Topa. Zawng lua mahmah ka hih manun, Topa, na sa lua ung ei. Ka lawm ngaihnu hangin a na sa lua ing, ka lungsim na lua. Zu khawng dawn kawmin a nuamtakin ka lawm ka gualte tawh om ding ka hiam? Ahih kei leh bangci danin ka nuntakna zang ding ka hiam, Topa? Ka lawm ngaihnu langkhen ka nuntaknate na ka sak lua ing ei, Topa. Ka nuntaknate zu tawh sa tawh diah leng nuam ding ve aw. Hei, bang hangin hih bangin lungkhamin kap a, hih bangin khitui luangin om na hiam? Sanggam aw, niten puansilh na neih loh hangin nang hong it mahmah, nang hong piangsakpa vantung panin ah Jesu in nang hong en gige ahi. Leitungah niten puansilh na neih kei zongin ah lungkham ken, khitui luang ken, leitungah haksatna tuakin ah a tuamtuam gentheihna na neih hangin ah hih leitung nate bangmah lunggulh kha ken. Vantungah na kham lukhu ding, inn hoih penpen suai delhphah ah na zang ding a, leitungah zawngin gentheihin mite bangin niten puansilh hoih loin mite bangin sumzat ding kicing na neih loh hangin ah lau ken, lungkham ken. Vantungah i Pasian in hong en gige a, hih bangin zawngin niten puansilh hoih, inn le lo hoih na neih loh hangin ah Jesu in na lungsim hong enin vantung gamah nang a dingin inn hoih penpen, a manpha penpen hong koihsak khin hi. Sanggam aw, lungkia ken, na puk kha ken maw? Tho inla, limtakin na lungsimte kipuahpha inla, Pasian maipha limtak zong in. Hih bangin ah na zawn na ngah uh hangin lungkham ken, lungkia ken, hi diangduang ken, Pasian maipha zong in. Leitung haksatnate ah lungkham ken, gentheihnate lunghimawh ken, nang a dingin Jesu in a hoih penpen hong bawlsak hi cih thei in. Na zi tawh na kikhen hangin lungsim na in ah guihtheih khamtheih tawh kidiah sawm ken. Na pasal tawh kikhen in ah guihtheih khamtheih tawh kidiah sawm ken. Tuni sanggam aw, limtak ngaihsun in. Nang Pasian in hong bawl a, amah a dingin hong bawl a, khut le khe kimtakin a hong bawl hi. Tuni na zi tawh na kikhen hangin seipiat ken, lungkham ken, Pasian in nang a ding a hoih zong gelsak ding hi. Khitui naptui tawh kidiah ken, lungsim natna in lak ken la, Pasian in kei tawh kituak ding khat hong gelsak inteh, hong pia inteh ci-in upna tak tawh thu ngen in. Tua hileh Pasian in ah leitung mite hong ze-et zel a, nupa kal-ah hong ze-et zel a, haksatna tuamtuamte hong ze-et zel hi. Hih ze-etnate thuak zo un. Lungsim nat ciangin ah guihtheih kham tawh kidiah pahpah lo ding. Lai Siangtho bulphuh in Pasian kammal tawh tha na la un. Sanggam aw, tuni kap nawn ken, khakun nawn ken, lungkham nawn ken. Nang a dingin Pasian in ah lungnopna hong piakna dingin Lai Siangtho sungah lungnopna om a, kinehnep kihehnepna ding Lai Siangtho sungah Pasian in hong koihsak khin. Pasian kammal tawh na kihehnep nak leh leitungah bangbang haksatna na tuak zongin na lung a kia ngei kei ding hi. Pasian kammal tawh kidiah loin leitung nopsakna tawh, leitung thu le la tawh na kidiah leh na lungkia ding a, na nuntakna siatlawh ding hi. Tuni in ah na zi tawh na kikhen zong na lawm ngaihnu tawh, na pasal tawh na kikhen zong na lawm ngaihpa tawh na kikhen zongin ah lungsim na sak kei unla, Pasian in ah amah sangin a hoih zong pia ding hi ci-in ah thu ngen in. Pasian tungah na kisapnate ngen in. Khitui tawh naptui tawh kidiah nawn ken. Pasian in na tanu ka tapa ci-in ah hong it mahmah, hong ngai mahmah hi. Tu laitakin zong vantung panin ah na gamtat na luhek hong en gige hi. Sanggam aw, sanggam aw, thasan in, thasan in, tua teng kei kong vaikhak hi ei.